Мӕхӕмӕтты Ахуырбеджы ногӕй равзӕрстой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты президентӕй. Йӕ кандидатурӕйыл иузӕрдионӕй схъӕлӕс кодтой университеты ахуыргӕндты советы ӕмбырды. Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл университет у республикӕйы ахуырады, наукӕйы ӕмӕ культурӕйы центр. Ме мкусджытӕм афтӕмӕй сӕ зӕрдӕ рухс уыдис, цы бӕрӕггӕнӕнтӕ банымадта, уымӕй. Фыццаджыдӕр, университетмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыцы фӕсивӕды нымӕц фӕфылдӕр и, фӕфылдӕр сты ахуыр кӕнын кӕуыл ӕмбӕлы, уыцы дӕсниӕдтӕ ӕмӕ уый та стыр хъуыддаг у. Фӕлӕ уӕддӕр нырма бирӕ кӕнинаг фарстатӕ уыдоныл дӕр ӕрдзырдтам, бӕлвырд хӕстӕ сӕвӕрдтам нӕ размӕ ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, мах коллективӕн йӕ бон алцы бакӕнын дӕр бауыдзӕни. Ахуыргӕндты совет та хатдзӕгтӕ скодта ивгъуыд азы куыстӕн. Сӕйраг мадзӕлтты тыххӕй радзырдта ректор Огъуаты Алан. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны байгом кодтой ядерон иртӕстыты иугонд институты информацион центр. Ӕмгуыст кӕнынц ӕппӕт дунейы хъуыстгонд центримӕ. Университеты байгом кодтой Касперский лабораторийы кафедрӕ ӕмӕ востоковеденийы кафедрӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай Цӕгат Ирыстоны сӕйраг ахуыргӕнӕндоны байгом ӕфсӕддон ахуырадон центр. Университет ӕмгуыст кӕны Испани, Иран, Германи, Франци, Норвеги, Китай, Японимӕ, Америкӕйы Иугонд Штатты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Уӕрӕсейы бындурон иртӕстыты фонды конкурсты аст хатты систы уӕлахиздзау. Уагдоны минӕвӕрттӕ дарддӕр дӕр архайдзысты федералон ӕмӕ регионалон конкурсты. Республикӕйы социалон-экономикон райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссы, уый тыххӕй университеты разамындӕн арфӕ ракодта Тускъаты Таймураз. Ӕнусон юбилейы фӕдыл стыр ӕнтыстытӕ сӕ къухы куыд бафта.